ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯗ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯃꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯎꯅꯩ꯫ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯍꯨꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯣ꯫ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯄꯨꯝꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯣ ꯌꯨꯝꯒꯥꯏꯕꯤ, ꯌꯨꯝꯒꯥꯏꯕꯤ, ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯂꯒ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯂꯣꯟꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯤ꯫ ꯃꯅꯦꯝ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯣꯟꯊꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯃꯦꯂꯩ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯔ ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯨꯗ, ꯍꯥꯏꯃꯟꯕ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯂꯣꯟ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯣ? ꯐꯔꯝꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯄ꯭ꯔꯃꯣ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯔꯦ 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 ꯍꯔꯦ, ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ? ꯃꯁꯦ ꯃꯆꯤꯟꯁꯤꯗꯤꯀꯣ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯊꯣꯠꯅ ꯆꯦꯡꯖꯪꯕꯤ, ꯅꯋꯥ ꯂꯩꯔꯒꯅ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯄꯨꯕꯤ, ꯍꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕꯤ, ꯃꯤꯕꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦꯅꯦ ꯅꯁꯛꯇꯣ꯫ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕꯗ ꯂꯦꯝꯗꯦ, ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯦꯂꯩ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯁꯥꯎꯅ꯫ ꯀꯔꯤ? ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯗꯅ? ꯆꯒꯥ ꯑꯀꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯈꯛꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯐꯠꯇꯦ, ꯐꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯩꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯄꯨꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯣꯠꯄꯗꯧꯅ ꯒꯣꯔꯣ ꯒꯣꯔꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯠꯄ꯫ ꯍꯣ ꯃꯅꯦꯝ ꯐꯠꯇꯕꯤ! ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯤꯟꯗꯥ ꯄꯥꯎꯗꯥꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅ ꯈꯤꯅꯅꯕ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯣꯛꯂꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯃꯣ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯨꯝꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗ ꯃꯦꯂꯩꯁꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯜꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ? ꯅꯪ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗꯁꯨ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯅꯤꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯍꯩꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯅꯦꯝꯒ ꯈꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯈꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯟꯕꯥ ꯂꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤꯒꯦ? ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯅ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ, ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯗꯨꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯎꯒꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ꯫ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯅꯥꯆꯨꯡꯗꯅ ꯃꯦꯂꯩ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯃꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯧꯅ ꯃꯐꯤ ꯐꯖꯕ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯖꯗꯦ꯫ ꯇꯞꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯄꯤꯔꯣꯏꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯅꯤꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯣ, ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯏꯃꯧ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯏꯆꯥ ꯄꯣꯛꯆꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯎꯅꯅꯕ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ? ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯁꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ, ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯧꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯤꯕ? ꯍꯜꯂꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯦ, ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯃꯣ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯆꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯧꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯃꯦꯂꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯖꯩ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯈꯣꯠꯀꯅꯤꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯒꯗꯤ ꯆꯥꯔꯛꯑꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ?
Icha Thoibi, Nanemdi, Karamta Hobi. Iana Tabak Jakibadubu, Halaktribaro, Melay, Mamada Yingdunale, Manembu Pala I Haibagum. Adubo, Mamana Hankiba Hangadugi Pakum di Tapna Pire, Mahaki, Pataba Manembu, Nushidaba Sakta Mamadi, Loshinduna, Taramna. Chaka Chaning dida, Amta Charak dida, Ima, Nayanupaso Halaktri, Inem Suhanaga, Yamna Manadre, Ayumadu the Laningje. Aduna Ima, Matam Kara ay Yumas the Laiduniko. Machagi wada pakatna na yet yengi, mi labra haina, Maram di Machagi Wahai Ado Akaiba Wakara Yauri Hyperkang. Amadi Mahakna Pokliba Macha Oibana, Machagi Lamchan, Mabuk Chelbuso Kara Kajik Ubangami. Aduna Kola do Kajik Piktana, Mi Takini Hybagumna, Tapna, Yamna Tapna Hai. Kaino Nana Hari Budubaha. Nang ta Zautardi, so it in a Sinabatari, Laula, Imung the Jangsi. Aduga Karino Hybado, Ima the Tam. Nang Sidine, Karam Nanga Sigine Aidiko, Pilabani Nang. Mama Machado Mangol the Famduna Lambataki Imung the Jangiduna, Wari Makatai. Tarikna Kaino Nanga Hari Budubaha, Kainoba. Na name the Chak ising Pizaram than a lakli brabaha. Yum the Kana Sulaivanete. Aduganang na iray na sida like Toki Kaina Hari Dubo, Nabung Tara Dine, Nang Sweden a Jay Mamagi wada Mele Mahaki Honabi Kantadabida Machinado Kabo Popo Dono Poglay. Imanakai Kangaha, Yumadu the Aina Monia Haidana, Tabak Torampum. I tell a luna Doduna labor. Moina Pumdana no Ina like Toki Haba. Masibukanangam do no. Ngumdre, Puba Tangba and Tangamdre Isu. Hey, Karino Nana Haribato. Miro Ngangun Hebi Ma. Mina Tapitan Birectaba Mankini. Hono Lunja Kangdaba. Yumgi is a soka of a wadongangan. Hai, Yumadu the Kari of Paleho. Ima Piki. You must delay by to the Hagan, Maduyadi. Nanem do, Ahal Urapagi, Matomta, you must delay him Bayabanate. Masidine, on talk again, Taki Drelima. Ima, Nana Kangaba Walker lady. Imane the Agi Nemado, Yamna Pava Malangani. Nung the G. Manung the Nana, Patkijaba. Aduga Pavani Manasari, Mapal Tonga. Manung the Mahanato River say, Nuna Kangbanate. I be on the Patabita Hangan. Chalose, Engak the Botagi. Makatana Jairurabadi Kanabarum the Lakuni Kanduna Tari, Machamele, the Wamaka, Matataramdre. Tumning Haribado, Tumjarasano Kanduna, Panakumi. Hoi, Pari Pari, Nahakotar. Asi Hajaduna Matasana, Machagika, Dagi, Murumurum Sonduna Tore. Karam talk to your name Sibo. I say, Magi can be the Sibongam Lido. I ne Panadi die. I say, Panadi Hyben. Adu Mana Amatalodi. No padu so. On talk no pa talk the go. Handak lag by the day. I get Yano Pado. No pa talk on a walker, sweet and a hagen. Nachabati Yaridori. Yung Kai Batari. Nakal Amarum than a tabak subalak liba, Luhenba, Suriba tabak adu Quizangdre, Mamita Macha Udaba Sida, Tawayam Nanungai Zaramde. Amadi Mahaki Nupi Amadi, Mamana, Lainariba, Mawang Matosing Ado, Mahaksuyam Nanungaiti. Adubo, Wangang Bayadabana, Una Pumnamak. Kari mata khangdaba sara duna lairibani mahakna ungduna laibadu ubada thabak suminaba matawa mana manakta changsilaktuna kaidawri daw ungduna lairabadi ubada thawai nungai taba yamna mal kari nungai taba lairagi dawba luhenba awaba marak aduda momon minok ama tamjaraktuna tapna asumna hairaklammi kai haidoino haibam khangje hainingba wa mayam asida lairabagi awaba bu mayoknagatra icha phangdabagi maichak khangatra Imagi bo Kangata. I tasing a kong already. Maragasida. I ginu piso. Nangaba Maya Jibani. Luhen bagi wahida tabak sumina riba matawa duna. Nungaitana asam kum the ape. Madam na sumal. A hongba. A wonba kaya mo puzeraksani. Ngai bada kaloida. Tona hangan. Kaiginu idawna aduyam na pukchel pikli baba. I koi mayama Malay city. Angama mateng taugi. Itawgi sel chili hariba dudine. Aduga. Nupigi matanga tudadi itaw nupato mabu warao nushi haiduna lunasu pangtok to togun nawangkini khajik mo montawi atopa ahenba pakum amadi makhataru jai luhenba matawa du sukuina phamduna laibada yadabanina wahai khara ase hairamduna haugatuna mapamadudagi thokhirami mapamadudagi thokhrabada luhenba wakhalda asumna amuksu khalai phanadi kui aina mapamasida lairakpa yumdubu karam torumduni Ekoi maga milega dubu kana ramgata. Kari matau tale ramdo na makoiba. Kanmam kangdi da tawisi.
Marak asida imitta icha amata udribase aina yamna nungaidribase. Ase khandana soradu yamna wai sange haibagumna sangna hontoktuna tapna nokfet tawna asumna haijai. Kaidawrunige nupani kai laina tamba ama pujaraksani kaidawbagi pukning sonthani haibagi. Aida suba hotnaba kallaga loi kaisu leitaba wada wakal thadaraga hena wakal sananabani. Masigi sarok tabaktum makasu thaba yawruki aduga nong nini asida yumda hananaba tawki aduga aigi meleiga icha yawnanaba uhatanarura. Asumna wakal adu khara khajik yangthoknaba phana khankirame. Mamauna yum thadoktuna chatkrabada Pramo chak ising adu kanana thongani warabasu wana chak adu chathoi aduga pukri mapal sumang matol aduda kon phengi soli asumnasu kari tawbugi icha pokluribano ayasibo. Asumna itomta hingnamba yadaba sala itomta hingbana hena nungairamgadaba icha yawrubagi asuk haba minadi hainai kana amana icha yawdrabadi taibang lila mapung phade hain adubu icha yawraga nungaifam khangdaba ihakti yawramdabana saruk chama hena phai loi tasengna Pramo aise hanaga yam manadri lekai miya mamangdasu phattaba tab icha imau nungsidaba sare yamna tawba oinasu uhanbiba. Ase haina haina kola du leptana asum phengi tanja aduda lekagi maunaha ama lai wakal amada luplingai mahakti khanghaudre tasengna lekagi maunaha aduna tapna asumna kaurai. Ho indomcha Pramo taba nate kauribase aduma kola du phengduna lai kauriba adu tadrabada mau adu tapna sonjai. Karino manasisu yadrabane tawrisibo onthokpani madugi melei haibadusu lakti kadaidabu chatlibano khangde sonjeba khaktani chinbalana haibadi natte kanararoi khanduna maunaha adu Pramogi lengjumwaida tapna pairaktuna kaurai. Indomcha oima karino nehe khangpre khangi Pramo masada khanghaudana mi amana khangpai pairakpa asida adubu yengluba matamda lekagi mau ama oirambaduda momon tawi karisu khandaba saduna tapna khumlai. Haima nurai nang oire indomjadi wakal amada leiringaida khanghaudredana indomjase ngauraga chatawrabani nang lakpagane amata khanghaudre kai haige nangbo sum lakpro nuraidu nokfet tawna kari wakalbu khalibano haiba indomcha adukluna kana amala ai haiba phabo khangdana mangduna phamduna leiba ngamni dubo ha aise melei unage haiduna lakbani mahakti ubu ude kai chakrage imungda laikhibro. Pramo mamong nupi hanglakpa asida magi sauningbado horaktuna wa yamna ngangbidu tawraklam. Aina aduk thina manglibado atai ahenba wakhal nate aigi imau suningdabi lamhenbido magi khanbadani karamna ngangna doino khangde haibasu lawde aise moi madai manawgi khanbada siba ngamloidori tasengna yumdaga leite ayuk anganbada mapam chakhibani kari leibano haibadi hairamde nungaire kaino maning makha tawdana leire ai ama yumsida leiri haibagisu karimata khande. Yumda leite haiba aduda sel thawba lakpa nuraisu khoidawadu ting laukre aduna saurangnana Pramogi wabu mateng tawbu oina khumlai. Kharedi hinmali indomcha melegi matawse moigi yumgi mi khaisu karimata chaiba ngangba tawdaba khangde se lawkhibani ngasi pigena hairambani lawruge haiduna ai lakpani aduga mapam chakre onthokpani lawramdaidana ama piramdaidana ama karamba mino khangde phare indomcha leite hairabanina aiso mu hankinaba tawragi ngasi hala adi ai la ame haiduna khara tambi ase haiduna Pramoso makoka du nomduna lehore aduga nurai su khongthang makhol thokna sauna phingna chatkiram hayamniba wahai adu Pramo mahakti makhata na isau to hore kari dabu sizinadana puri basel macha ama yabusu nate mawa asina loina puba thangba tawri karam thokduna tawrisiba makhoi anigi maraibaga sibu kamdobunu khangdene tawrisi somdana mapamda leirabani haiduna melei manemgi karimata khanba tawde chak charakte haiduna simsu suduna chak khara chanadaba tawri nakal amada mamana mabu mayumda hallo mafam asida hinglekpa yaroi manemdo karamna matomda leihandoino haiduna chairi hai numidang wairam hallo koibema nang ta chawla agane lekai kumai oinana basingano aina hairibasina phagani ko nang ta chawgi maching khangiba natro mamagi wahaida melei mamada saunine yengi magi apamba aningba ubide tabide haibagumna aduga kapngang ngangduna hairei nate ima
Nacha haisibu kemta nungsidraboba. Aina asuk wana leibasibu. Kaigino, imana machet amta ubidrisibo. Yum aduda naya nupasu leiba nate. Inem wakhal chanadabiduga karamna leminokjo haibano. Hai, Melay, mina takpi tambidaba mangani. Yumdagi insilakba mankini. Warabasu wana, yum aduda leigadauba. Pharabasu phatrabasu nang. Yum adugi maunini hei chatombiya. Khangde, adu adai khangde. Aidi nongni ni sida laikini aisini. Tachawna hatkera chaigera ai kem khangde. Hainari tanja aduda mabung adu laklami. Machal leirambadu ubada yamna harauna asumna hairami. Haima, nang laamidana, kayam kuirage. Ngasay ulakpani tachaw. Luhen badi thabak suba chakhiba natro. Nanem hoidi ana ai yaudaba natro. Hoi tachaw, yaudeda. Adu tachaw, ai nongni ni ta yumisida laiki. Hai, karino adudi. Yumda saunabaga yaubro ha. Nangna sida leiraga yumaduda ahaladuna karamna matomda lehendoino. Khana jainabadi yaudeda tachaw. Ado, ai sum yumda lainingba. Machalgi wahayda mamit anidu khana yengi mabungni midyeng aduda wa makha taba ngamjaramde. Taunariba mabung machengi matauda mama oiribi tharik nokningle. Tasengna madi machanupigi mawung mataubu yaningdraduna machanupada yengduna machanupagi wada mateng tawsili. Achauba imanasu hairibani. Yum masida leiba yaroi haidana. Adubu ningai tawribasini ngasaidagi. Amta themuna chanse. Mamagi wada machalda yengduna themlai. Ibung wahagise munna taw. Yum banba haibase yamna lubani. Nanemna yaningdaba thabak tawgano. Tachawnasu nangina tawda. Yaningdaba khara adum ui. Yum aduda ingna chikna leinanaba hono. Luhongba chahi ama helakle. Namitana cha yaudi haiduna khanagano. Kari tawba yai. Laitin khurumnaba tawgisu taw. Madugisu mathakta. Nupa wabudi nate. Adubu mele. Luhongba kuiba nate. Munna wakhal khalo. Ise nupaga apabawa oigadaba kaya ama tathok tasin taw. Nangna napamna toina lakpase lakano. Laikai nangbu phana hainakiroi. Amadi aikhoibusu karisu leitana khankigani. Melay tasengna mabung budi kibana ningai makha tawba ngamdre. Tumina hairiba wa pumba taduna lei. Mabuk ningdadi apokpa mamabu warau jarami. Mahakbu nungsidre haina khanduna. Adubo chinba lanadi asumna tapna khomlai. Hoi tachaw, ai ngai hak leiraga halagi. Nasana palak ay amuk laagi. Ado tachaw sel khara piyu. Langfai chakhibadagi halaktaba kuiri. Piramba senfamsingsu loina loikre. Is, adugi oire, pithok sungaidana. Machanda sel khara piramduna magi tawfam thokpa mathau tawba chatkirami. Upai leite melay aduna yumda hanba tai. Chalamdai matamda mamada asumna hairami. Ay halagi ima, nungai na layo. Noi aina warise, karimata uba nate. Yam phatte loi. Wahai asi kak hairamduna mayumda halakle. Asum lakpana haujikti mayumsu yaugadawri. Yum yoramdagi lambida laptakna mitmangda angang macha mayam ama mami sami oina sanaduna leibadu uri. Madu ubada masada hainadaba ama phawi. Adubu karino haiba ama tasengna khangdabana thoina hena khanjindre. Adubu leptuna leibadu yadabana asum laklami. Mana lakpada mitmangda urambasu leiramde. Masida pakhatba haibadu oire wakhalda asumna khali. Karino, haujik aina uriba aduba. Seran turan uba oiridrane aisiba. Khanba khakni. Asum yumda halakle adubu mahaki mitmangda ukiba adudi lambi lamjauda chaiba. Turel mapalda phamdengba lamleima imani. Mahaki mamitta lamleima taretpo angang nawa taret oina uhanbani. Mamongna yumda halakpa aduda pramo adu mamogi nangta laktuna. Ngasai nungthildo nurai laklambani. Se lawba lakpani aina taklambani. Hoi ima, adudi ai seldo amta pirukhige. Ngaihaktang adu yumgi thaba ingkhang amata loisalamda prap amuk nurai hoida chatkirami. Mamogi matawda sungpen pendraba manemdi taksi sonjahu. Thawribase yengmuni. Hala e haidana yumgi thaba ingkhang khajiktasu. Kari lay haidana yengamudana. Masisu nate. Aduga amuk chakre. Ai wagam ta ngangaroida. Haiba lawdaba misibu wa nganglagane. Magi phananaba khaliba aise phatabi adum tai. Melay nurai hoigi sumang aduda leptuna nurai bu leibra haiduna yeng. Tanja aduda yena kha adomdagi nurai thorai. Madu ubada tahana. Aina yenglibasi nangni. Nangi selfie gina laini.
ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯇꯥꯆꯧꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯧꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯅꯤ. ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ. ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ, ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯁꯦꯜꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ. ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ. ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ. ꯈꯟꯅꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯅꯨꯔꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯇꯥ ꯂꯨꯍꯦꯟꯕꯒ ꯊꯥꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯅꯩ. ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ, ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗ ꯆꯪꯉꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏ. ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯄꯪꯁꯥꯎꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯊꯧ ꯃꯦꯂꯩ. ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ. ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯧꯗꯦ. ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧꯀꯣ. ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯅꯨꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯈꯤꯗꯕ. ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯒ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯕ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯅꯤꯡꯂꯨꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯅꯅꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ. ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯔꯩ ꯆꯦꯠꯄ, ꯌꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯥꯟꯕ, ꯏꯅꯦꯝ ꯏꯀꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯎꯅ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯤ. ꯃꯗꯣ ꯇꯧꯍꯟꯒꯅꯨ. ꯃꯦꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ. ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯖꯍꯧꯔꯣ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦꯀꯣ. ꯃꯦꯂꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯏ. ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯃꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯉꯛꯆꯥꯟꯅꯩ. ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ? ꯃꯇꯝ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ. ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯨꯍꯦꯟꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯛꯆꯥꯟꯅꯩ. ꯄ꯭ꯔꯃꯣ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ, ꯁꯤꯗꯩꯗꯤꯅꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣ. ꯑꯩ ꯏꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯦꯂꯩꯗꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯩ. ꯂꯨꯍꯦꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯇꯞꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ. ꯋꯥꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ. ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯅꯪ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯎꯏ. ꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯒ ꯈꯠꯅꯕꯗꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ. ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯏꯃꯥꯒ ꯈꯠꯅꯗꯕ. ꯈꯠꯅꯔꯒ ꯀꯩ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯗ. ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯕꯤ. ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯜꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯪꯉꯛꯑꯒꯦ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯦꯂꯩ? ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯤꯗꯤ? ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯉꯤ. ꯇꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯁꯤꯡꯕ ꯀꯣꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ. ꯃꯁꯤꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯦ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯈꯤ. ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯇꯉꯛ ꯇꯉꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯍꯣꯏ, ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯇꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ. ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ. ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯇꯥꯟꯅꯁꯦꯕ. ꯃꯤꯠꯇ ꯏꯆꯥ ꯎꯗꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯂꯨꯍꯦꯟꯕ ꯃꯦꯂꯩꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏ. ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯏ. ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯨꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯠꯅꯖꯃꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯊꯧꯅꯥꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯒꯅꯨ ꯃꯦꯂꯩ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡ. ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯏꯆꯥ ꯎꯅꯤꯡ. ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯂꯩ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯁꯤ. ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯗ ꯐꯒꯗꯕ, ꯀꯅꯥꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯅ
Hena awaba tadanaba yengaruse. Penthoktuna hingnanaba hotnarase. Ai yamna wari. Hairagliba mapuroibagi wahaida melai ningamdana mapuroibada yengi. Khangba yaba khangduna ngasi phawba lakpani. Adubu khangwagi pangal leiraktrabada kaptuna pendana khumlai. Kaigino. Adumna haiduba ha. Aisi nupini. Nupi ama oiba khaknatana. Sagai amadi yumasigi mauni. Aidi icha pami. Mama haibado oiningi. Mina ai ubada. Machin kumduna nokna hobada. Aidi ui. Maduda. Aina kayam wai haiba. Nahakna khangdriba kaigino. Asi haiduna hek hek makol thokna kapchai. Tasengna luhenba mahaki nupigi mataw aduda yamna nungaizadre. Aduna tapna thembiba oina asumna hairei. Hai. Masigi bukapa hongnabro. Parise. Hairo. Kari tawsige haibado. Afaba ibaningi icha ugadaba pambai leirabro. Melai kaplambado leptuna mapuroiba mahakta yengduna asumna haijarei. Makharumgi nuraina haibada. Mahaka khangnaba ahal ama lei hai. Maduda amta tanasiba. Aduna phagadaba male. Hoi hoi. Adudi hayeng chatlase. Ngasigi oinadi aisu halakpada ngairibanina wari potharagi. Asumna hainaduna lainarami. Nungsa sai haiduna melai ngahak hiblambani. Aduba itha thazadana mahaki manglanda. Ngasidi angang masak phajaba ani urami. Nupa macha ngaktani uribado. Angang amana mahaki manakta changlaktuna. Aigi imase masak yam phajai. Yamna sunungsi. Kanagi sunate imadi. Ai khaktagini. Aigi imani. Angang adugi wada angang nupa amaduna angang adugu laimaida inthuduna. Kambaladuna mama mahakpu konduna sumna hairi. Nate gaisho. Madi aigi mamani. Nangi nate. Ai khaktagini. Ai oini. Nangi yaude. Mamadi aigini. Angang anidugi matauda mama oiribi melai mahakti nokjai. Laimaida taduna lairaba angang adubu chingkhatuna angang ani mokpunna mathanungna cheksinna nungsina konjai. Aduga sumna haijai. Aise. Noi anigi imani. Kanagi sunate. Aduna noi ani lamhenba yadiko. Mamana haiba ilo. Ngamok pizadoini. Manglanda aduk harauna mumu nokjarabaso taibangpalda mikap thorakpa matamdadi. Mitlu pirang ihaurakli. Tasengna taibangpal asidaso mabuk thoki macha pamle. Oiningli mahakso mama haibado. Mama haiba mingthol asina kayagi matik lumliba. Ningoloibi singi maphamda. Manglanda angang ani uramba ado ahing nongyai aduda angawbi amagumna asumna haijai. Kaigino iswa. Nangna ibu asuk yamna otliba. Taibangpalda otpadagi hendana. Manglada phawba otliba karigino. Aise yam phatrabro. Aigi thawai ase thakro haibro. Nakalda tumliba luhenba mikap thoraklami adugu melaina tumdabida phamduna leiramba asida pakhatna phuk haugatuna. Kidorage? Ha? Kidorage? Nasangamdroba nangbo? Hiptabida phamduna leirisibu Kidorage ba melai? Melai mapuroibada piroinaba midyengda yengduna tanikpa khonjalda hairei. Mangda aigi ichani haiduna angangani urami. Aduga mama ingona nauthi sajaramliba. Asumna taibangdasu icha layamnabadi. Ngasi wariba sigumna ai waramlaiko. Ai icha phami. Asi haiduna melaidu kapchai. Luhenba melaibu thembi tapna. Ka hena su khanjinganuse. Nangna haiba ibanigi icha pigedaba aduda. Hayengma chakadawrasidi. Adudagi soidana ibanigi icha phangdoraban kapkono. Nangna kappa ubada ai nuwaite to tumthanaba taw. Natrabadi matamse haukiba khanghaurare. Arembada nasa sokani. Asumna numit asimasu haukirami. Mathangi numita manemda hairamduna nuraina takpiramba amaiba amagi mayumda laktuna macha pina nabalaibu thongni jarami. Amaibi aduna makhoida yengduna momon tawna hairaklam yamna thajadana. Pari imom oirakpau isorna nabanigini haiduna nacha piriko. Karigi thoini hena waribano. Udabasu nate. Khangdabasu nate. Adubu matam khajik watpagi namita nacha uhandaban. Adubu haujikti awabagi matam adu loire. Adunane namita nacha uragani. Amaibi aduna hairakliba wahai aduda luhenba amadi meda yamna haraurami. Tanja aduda Amaibi adubu unaba lakliba atopa matai manaw amagi amuk asumna hairami. Yade. Nakoy anigini haidana isorna namita nachapidi. Isorbu ningbu kalu. Thongna parei setluko. Amaibi adugi wada lakliba matai manaw hiyaidel amadi sana mathwa yamna nungai jaramde.
Mabaniꯒꯤ maithong adubu ubada Melay amadi Luhenba yamna nuwaizaramde. Asumna amaibi adugi yumdagi thoraklabada thongal aduda wari sanai. Hiyairel Luhenbada yengduna. Khangdeda itaw. Punsise nungaipam khangde. Imita icha amata urabadi henna nungaigadabani. Nahakti itaw. Mita icha udabagi awabani. Madu khak. Madugi chainadi aihaksu phang. Adubu aihakti yumgi leitaba kaya amasu thengnaribani. Punsise amaga manadi haibaduni. Somdasu nupi anidu wari sanai. Sanana Melayda mama haibada. Oiba phangkataba manjaida. Sikhibana saruk chama hina phaida. Selna yadaba matang haibadu oirakli. Melay sanagi mataw aduda wakhal yamna munna khanthaduna tapna sumna hairami. Nangna waribadu ita aisu khangi. Adubu laibakna phaduna aigi icha ani phanglabadi. Aigi icha amana nafamda sinagi. Sana harauna adumna hek itana aingonda tawraba. Ita hoina piyu hairiba senpham pumnamak ai pizage. Asumna hainaduna yumda halakle. Matamgi matung inna isorgi liladagi ngasidi Melay bironbi haibadu oirakle. Manem promo mamogi matawda masu uragani haiduna yamna haraurami. Thabum mahakna sum chatkibana amadagi anidagi ahum loidam thabum tara hairakle. Taibangpalda angang nawa sinarage haiduna nupi thongna puthoktuna masak phajaba nawa anibu amuktada phangjarami. Adubu lairaba imung oirambana thabum kharada lu kokpada len taba haibadu oirami. Kham thengna warami. Nongmagi chara phawba leiraktre. Aduna matai manaw anido asumna hainai. Nupi, nangna haigomadana. Aigi icha ama itaw hiyairelda pikrasi. Makoisu macha yaudabagi awabase kokjarasana. Makoina pirakpa selna aikoisu lairabase kokpa oirase. Awatpa leitaba yaudaba nate. Icha ase nuksidabsu nate. Adubu amadi leiridana. Adubu luribadi imana kari hairakani. Selga masuga onthokne hairoidra. Onthoknaba natene. Amana amagi tinaba khangna chanaba oibagi mateng tongnabani. Wakal adu tare tara thokna munna khalli. Aroibada macha atomba adubu hiyairelgi mafamda sinarami. Macha mamogi matawda pendraba pramo kaptuna asumna numidang aduda chairami. Karino haibanida nakhoina tawribase ha. Nachabum ingonda pithokpa ngamba. Hai angang yonbaw noi pap soidana pugani. Noi haibide haisanu noi. Mamagi wada makoi ani khumde. Pendabagi haijaribani haina khandoi. Isorna sinba oibana haujikti imung anima awatba haibadu amata leinaramde. Ingna chikna leirami. Amadi pikliba angang anisu chawba sare phari. Matamgi matung inna amadi machin manawni khangnaraklabada hena dum nungsinana palem banthau oiriba makoi marigi amadi maboki seba ningthina tawbirami. Thajadana honglakpa Melaygi matawda mama ibemba tharik amadi mabungsu yamna haraujarami. Asumna haujikti nungai yaifana pankirami.